zogde Arkan loibolla toiyari goríbou, zogde Arkanot zaiyóre ducmon loi mukabela goríbou. Nizor aza-azi zindigir mazé abar wafes zaibolla Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti tuáñrattú mila foribóu, join ówa foribóu, ítarar fúañti sáñt di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor hálot beci hóraf. Mondo Busidongor mazé military hókumote dhoilla bodhoilla goríyore de asé ehón hámla ókkol gorér Mog bagir uore. Nebittúno marer, zet pelin loiyó marer, bum félade pelin loiyó zaga ba zaga bum félar. Te endilla de asé Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbayó beci lamba thaim dára ducmon dunuwar loiyóre mukabela gorí aiyér. Ehónor thaimor mazé 2003 baade óite dóriyóre zibá Mondo Busidongor mazé gaa gaa ducmon baki roiyé, meinno Mog bagi hoóde íbariya. Íbar loi hár thaimor mazé mukabela gorár mazé asé. Tétalla sóiyi honnaró fua zaibou Rohingyar am gurufór mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba. 2016-17 baade óite e foijjonto Arkanoré eri diyó nuaiyé. Arkanor mazé de asé thaim tu thaim mukabela gorár mazé asé. Tétalla hoó zade íbaré sóiyi Rohingyar am guruf, argún beggún batel. Argún beggún Rohingyar katel, Rohingya koumottú thiañ tuli tuli hoóinna. Rohingya koumoré bóñt di diyóre de asé fet faloinna. Ar zeto dóilla am guruf asé, ítarar zimmadar ókkol dhoóñr dhoóñr Rohingya koumottú thiañ loi loi dhoóñr dhoóñr gór goríbou, bilding goríbou, ítarar fuain ókkolóre Yuruf Amerikat fonná foraibou, dhoóñr dhoóñr zagar mazé de asé, ítara zaga loiyóre boói táibou. Rohingya koumoré mari mari, Rohingya koumoré bóñt di di thiañ háibou. Cúru óite e foijjonto dekár mazé así. Sóiyi honnúa, batel honnúa, Rohingya zon fitti fitti zano. Ebar zibá Kutub Cáh, Pakistani nam, onorá zano. Íbaye hoódde ki, "وما أرسلناك بلسان قوم." Ze koumor hañsé e zuban loiyóre de asé nobi di feçáiye Allar torfóttu. Íbaye yían hoitó saádde murad. Motolob, koum zibá zendilla ze zuban loi hotá hoó, endilla zuban loi zati babutottu Allaye de asé nobi di feçáiye, yían de asé báñgi hoitó saádde kiyá koume buzí fare fán. Te íbaye aró hoitó saádde ki, hóde ehónor thaimor mazé Rohingyar lidar hoó, Rohingyar de asé ekthibis hoó, Rohingyar mastor hoó, Rohingyar moloi hoó, dhoilla bodhoilla zeto dhoilla Rohingya koumor zimmadari gorí de asé, ítara de asé sóiyi gorí Rohingyar zuban nán uddá nozané. Yían hoitó sar, beci ferecanir hotá. Yíano saileyó sóiyi. Endilla arekkán hoódde ki, hoóde añára Rohingyar honó iskulor mazé, Rohingyar no honó modarasar mazé, no Rohingyar moktofor mazé Rohingya zuban hoóde íba nái. Yían hoileyó sóiyi lager. Beci afsús lager fúnte. Fúniyóre beci ferecani lager, afsúsó lager. Te ebar báfi sai. Íbaye hoiyé de hotá inor mazé ebar báfi sai fottí zone. Tóile sátor mazé aró hoódde ki íba, onoráttu buzíballa íbar hotá aró kessú monot gorí sai. Íbaye aró hoitó saádde ki, Rohingya zuban honó zagar mazé nái, honó kitafor mazé nái, añárar. Amiusa sábe hoóde íba nái. Borma hotár mazé eriya. Te endilla aró hoitó saádde ki, Kutub Cáh, Hakku íbaye aró hoódde ki, hoóde añára zibá niki nuwa jenerecon añárar muúntu aiyédde asé. Motolob, añárar zibá niki nuwa nosól muúntu añára baade nosól zibá uçí aiyér, ítaralla hoóde beci córmor hotá. Añára hoóde ítararé Ruáingga zuban hoóde dórai di no fari, Ruáingga zubanoré de asé kayem gorí di no fari, moktob modarasar mazé, iskulor mazé kayem gorí di no fari de, yíanolla bóli hoóde añárar jenerecon zibá niki solidde asé, añáráttu de asé bicí córmor hotá, bicí gairoti hotá. Kiyá? Añárar nuwa nosóloré añára de asé Ruáingga zuban hoóde íba hár zagar mazé nuwa jenerecon, nuwa de asé nosól zibá uçí aibó, gura gura fuain ókkol, ítararé de asé kitab modarasat hoileyó, moktobot hoileyó, iskulot hoileyó, ekzahanot hoileyó, ze honó zagar mazé fade endilla gorí añára di no fari. Añáráttu hámaka donsá. Aró hoódde ki, yá hoóde muúntu iskulor mazé mastor rakíle, moloi rakíle, moktobor mazé moloi rakíle, mizzi rakíle, beggúnoré age hoóde Ruáingga zuban aiyé né saiba, Ruáingga zuban dase diyen né saiba, yián dase hoóde age giya goríba, en hoitó sar. Ebar íba hoiyé dé hotáginore tamam Ruáingga báiyain ókkole fottí zon fottí fottí dase báfiyoré soó sai. Zodi báfile ebar onoráttu guccá uçíbo. Kiyá hoi faro né? Foóila sátor mazé jenerecon honnúa thaimot óite dóriyoré, nosól honnúa thaimot óite dóriyoré, Arkanor mazé Ruáinggar nam hoóde yián histori ziín niki kitab forá de asé iskulor mazé, yátoba madarasar mazé, historikal zibá niki kitab forá, íbar mazé Ruáinggar nam, Ruáinggar histori, Ruáingga koum hoóde íba, Ruáingga koum Arkanot accíl de yián, Bormár decítta koum de yián, Bormár dase kitabottú, Bormár dase lisottú hári félaiyé de aziya ho bosór óiye. Nosól houwáiye hári baade óite fonná fori aiccó. Ruáingga zuban hoiyóre, Ruáingga koum aiccíl de hoiyóre tuáñra faiyó né? Hás gorí añár zen, añár zibá niki thaim aiccíl, añár zibá niki jenerecon, añár thaimor mazé nosól zibá niki añárar thaimor mazé, añárar boc loiyóre zibá nosól soillé, ibár mazé dase ze honó uggúa fuainde iskulot hoó, madarasat hoó, moktobot hoó, Ruáingga koum hoóde íba Bormár decítta de yián no fai, no dekíyo, no fúniyo. Ebar Kutub Cáh onorár thaimor mazé toó ekkána ekkána haça haça kitabor baáre faáila. Toi onorá toó ettór mazé, Bormár mazé, iskulor mazé fonná foijjíla, becá becí onoráttu Allaye diyé de ahol, elómo becí. Onorá Ruáingga zubanor nam yíanoré Arkanor mazé Ruáingga zuban aiccíl de yián, Ruáingga koum aiccíl de yián, Ruáingga koumi zuban zibá niki telibicónor mazé Ruáingga zat buli hoiyóre diyíl de yián, iínoré sóbut nogorí, onorá Arkanoré, Bormár decóre félaiyóre oinno decór mazé fuñdor hoot tulíyoré dáiyogói kiyólla? Toi onorár dhoilla zodi bála bála lidar, bála bála elómdar, bála bála aholola manúic ókkol Ruáingga zubanoré Arkanor ze honó kitabottú buzái feledde thaimor mazé, onorá yó dase ettór mazé dhoóñr dhoóñr beçaáin ókkol, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol. Ettór mazé onorár nosól zibá niki Arkanor mazé solor, onorár ful thaim hoiccá, ettór mazé onoráttu elómo becí, thaim íbar mazé Bormár hókumote kitab ze honó uggúattu dase Ruáingga koum hoóde íbaré hári félaiyé de. Kombazaror uttor óite fube, toi gofir hañsá hañsá eriya. Toi ére uddúa Mog bagir adda asé. Fuanarangor mazé agor militari hókumotor dase ére therang accíl. Toi yíanor mazé dase Mog bagir dhoóñr adda boinné, yíanor mazé uddúa bombari goijjé gailda hailla. Toi endilla aró zaga ba zagat bombari gorér. Endilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army ó dase mor báiyain hár zagar mazé mukabela gorér, becá becí kamiyabi hásile gorér. Toi kessú kessú dukó far, nuksani ór, dua goríba hás gorí añárar asor báiyaindilla. Toi ze zeddúr faro eddúr mor Rohingya zati báiyain, ó mor báiyain, age dase zobin laibó ze honó ekkán hásil goitté. Toi étalla tamam Rohingya báiyain ókkol, juan ókkol, kemor mazé dase thaim pas gorédde báiyain ókkol, onorá mastor asó, moloi asó, kabel kabel báiyain ókkol, onorá dase Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre juain ó. Endilla aró hóbor faa giyé de ki, ziín niki honó hotá hosiri no goré de, Rohingyar nuwa jenereconot dase Rohingyar ektivist báiyain ókkol, onorálla dase hás gorí hóbor faa giyé de ki, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu onoráre welkam zanaiyé. Onoráttu ze honó ekkán siyasi, polisi, politik zeto dhoilla gorá forer, iín zodi gorá foredde óigile, onorá ítaralloi mocuwara goríyoré, ítaralloiré miliyóre goríbolla onoráre welkam zanaiyé ARSAr torfóttu. Toi yían onorá zani rakíba. Toi yar hás gorí ziíne ektivisi goríbolla kucíc gorór, Rohingyalla duniyar matá háte ham goríbolla kucíc gorór, alok báfe dase ektivisi, polisi, politik, polisi mekar hoóde iín gorí no fare. Hámaka fúañti ar am gurup hoóde íballoi juain ówa fore. Am gurup loi zodi fúañti miliyóre goródde óigile yíanor dam táke, yíanor dase kodor táke, yían dase muúmikká uza. Ziyán goittó sar yían óiyo faribó, goríyo faribá. Toi étalla ziín Rohingyalla sóiyi dase ham goríbolla duniyar lebelor mazé báfa sinta goródde báiyain ókkol asó, onoráre duibar gorí hoóir. Onorá dase Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre mocuwara gorí ítaralloi miliyóre goró. Eén no tháijjo de ki, Añára ítarar loi hotá hoilé, añára ítarar loi de asé miliyóre goríbolla sailé, añárar loi sual juab nogoríbo falla, añáráre zaga nodibó falla, añáráre de asé ziyán sar yían nodibó falla, eén nothaijjó, onoráre welcome diyé ítara. Te hétolla onorá ze honókkan koumolla zodi duniyair matahate sóiyi ham goríbolla báfo dóti tákile, elóm loiyóre, Allaye diyé dé elóm yían loiyóre, tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre miliyóre goró. Ítarar loi biyasana gorí, ítarar fúañti miliyóre tuáñra Rohingya koumor hamoré duniyair matahate goríbolla kucíc goró. Ar zedún juan báiyain ókkol, mastor, mouloi, amam, zeto dóilla báiyain ókkol asó juan, ziín niki Bangladecór kemor mazé thaim fas goródde báiyain ókkol asó, behazor de asé thaimoré west goródde, félai di félodde asó, onorá Allar waste Arkanor zobin nizor zobin banaibólla, azad goríyoré híjorot goijjí dé Arkanor zobinot wafes zaibolla buli hoiyóre ziyán niki aiccí, yíanoré borabor de asé Allar nobir torika mutabek óibolla kucíc goró. Yíanor motolob, añára Arkanottú 2016-17 mazé híjorot goijjí dé nizor hók loiyóre wafes zaibolla. Toi rasta yían ki? Yían óilde onoráttu siríf ekkán rasta asé dé wafes zaibolla. Nizor aza-azi zindigir mazé abar wafes zaibolla Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti tuáñráttu mila foribó, juain ówa foribó. Ítarar fúañti sáñt di zalemoré mariyóre de asé nizor rail loi Arkanor zobinor mazé nizor maa bóinaindóre loi zai fara foribó. Morot fuain de hétolla buli. Hétolla yían onorá noforáiba mor báiyain ókkol, ó Rohingya zatir juan ókkol. Ar ho bosór táiba gulami zindigir mazé, nizor aza-azi zindigi, nizor bañccái zindigi ziyán niki asé Arkanor mazé, yíanot zaibolla kucíc goró. Foreyar decór mazé gulami goríbolla zaibolla mor báiyain bilkúl kucíc nogoijjó. Yían dilottú zodi aiyér dé óile diloré dúi feló. Ó mor zati báiyain ókkol, aziya 10 bosór furai zargói, añára ki goijjí? Koumoré bóñdde dé guruf asé, koumor juan ókkoloré maroinna Hitleror guruf asé, RSO buli hoiyóre. Íba de asé, íbar kessú manúic dalal ókkol ziín niki social mediar mazé thiañ di di, mace mace thiañ di di raikké, koumor búntu gal bazani goríbolla. Ítara hoódde ki 5 kuthi thiañ do, añára de asé Arkanor mazé 1994 dóilla ail fata no rakiyum buli hoiyóre zibá niki uggúa ehón elan gorér. Ekkuare de asé toiyari loiyóre de asé Arkanoré azad gorí félaiyum buli hoi zibá social mediar mazé gal bazani abar cúru goijjé, 94 mazé gal maijjíl fán eriya. Toi ebar mor Rohingya zatir zedún juan ókkol asó, onorálla ekkán bicí kúcir hotá no né. Hár thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye hoiyé dé, ó mor Rohingya zati ókkol, zedún Rohingyar juan asó onorá, beggún aiyó, onoráre zon fitti fitti de asé, añára zibá lorair moidanor mazé zorurot fore, zorurot lage de zinis zibá niki asé, hátiyar hoó de eri añárar hotár mazé. Toi ibá de asé añára fottí zonoré di faijjum, Allaye de asé añáráre eddur de asé hásti diyé. Zedún Ruáingar juan asó, dairek hoiyé de endilla, añár hásé zimmadari. Zedún Ruáingar juan asó, beggún aiyó, onoráre zon fitti fitti diyóre de asé añáráttu aró base de edún zinis Allaye añáráre de asé diyé, Allaye añáráre de asé milai diyé. Aziya mor báiyain só, RSO-r kutta kuñir ókkole social mediar mazé galbazi gorédde, hóde añáráre 5 kuthi thiañ do, añára de asé saman zuraiyóre ekkuare zaiyum en hoór. ARSA-r zimmadaroré zedún Ruáingar activist ókkol, elómdar ókkol asé, beggúnor ducmoni goijjé de baade, honódin de asé ekkán bála hotá hoiyé de nái ARSA-lla buli, 2016 óite e foijjonto. Baawujudiyó, Arkánor zobinot hái failleyó, no failleyó, Ruáingar de asé kuñir ókkole, Ruáingar elómdar ókkole, mailleyó, ducmoni goilleyó, ítara íinoré forba no goríyoré, ítarar mehénnot, ítara de asé Allaré dóri táikke, Allaye de asé e foijjonto ítararé kamiyabit baade, kamiyabit baade, honódin de asé nuksanir mazé no fela. Endilla aró fura Ruáinga zatiré dawot dedde, hailla binna Ruáingar juan ókkol, onorá Allar hañsé ki juab diba? Tuáñra e hotágan to hoi no fariba, ó Allah, añára Arkanor zobinor mazé zalem loiyóre, añárar ze maa boinaindóre, añárar egana guccíre ze zalem ókkole niki maijjé haitté de asé, ítarattú bodola loibolla añáráttu hátiyar no accíl, e hotágan onorá to Allaré hoi no fariba. Kiyá? Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadare elanor sáte hoiyé de ki, tamam Ruáingar juan ókkol onorá Arkanor zobinot aiyó, onoráre de asé zon fitti fitti hátiyar zibá niki lage, lorair moidanot zedún saman lage, ín beggín añára dibolla toiyar así, añáráttu Allah dile redi asé. En hoiyóre elan goijjé de no né. Tuáñra aijja 10 bosór foijjonto kemot keéngorí boi táikko mor báiyain, ítare ite maror, ítare ute maror. RSO ye de asé maa boinaindóttu cúnar uba hári loi zargói, fuain hári loi zargói, beçiyain hári loi zargói, eén gorér, oón gorér, ín sai sai. Baade bol kéla sai sai, uin sai sai, eilla gorí gorí, thaim fas gorí gorí zindigi ar ho bosór félaiba? Baricá aiyér, údin aiyér, zargói, baricá aiyér, údin aiyér, zargói, telfalor tole telfal fári zargói, gas foriyóre mori zargói, ba haindá fori mori zargói, endilla gorí gorí zindigi mor báiyain ar ho bosór táiba? Ó mor Ruáingga zati báiyain ókkol, beci afsús lager, duniyair mazé zeto dóilla koum asé, eto dóilla koumottú de asé, ekkán eto dóilla ekkán Allaye diyé de zomin asé. Aziya eto dóilla koumottú eto dóilla zubanó asé, beggín asé, sirif Ruáingga zuban hóde íba ze duniyair mazé zetokkán dec saiba só, foriyar háñce háñce zindigi gorár mazé asé de yián tó sógor mazé dekídde baade ar kessú nái. Zuún baki Arkanor mazé Mog Bormar gulam accíl, gulam boni accíl de koum zuún baki accíl, uúno de asé ehón Bangladecór zobinor mazé rifuzi boni boni zindigi furai zargói. Éçe aró de asé gairot lage fán goríyoré Bangladecór hóborottú hoódde ki Ruáingga koume de asé kemot aiyóre zok de Arkan loibolla toiyari goríbou, zok de Arkanot zaiyóre ducmon loi mukabela goríbou. Hóde bosóre 30,000 de asé só fuçar, 30,000 de asé anda farer. Eén hoói de asé hóboror mazé lekér. Ruáingga zati ibá hóde aró thaim faile mottor Bangladecóttu hók tuwa, noóite Yuruf Amerika zaibolla furan rifuzi asé de iíne de asé maikor mazé elan goré. Ruáingga koum tó hóde ibá korona vairásottú aró hóraf, nizor zobinor mazé, nizor hóde azadi zindigir mazé, nizor rajnitir mazé zaibolla nosá, foriyar gulami goríbolla, foriyar háñcot zaibolla saá de uggúa koum, endilla keén gairot sára koum, Ruáingga koum hóde ibá. Arkanor zobinot zaibolla toiyari nái, foriyar de asé hók háriyoré, foriyar háñs háriyoré táibolla toiyari goré, kucíc goré, koum ibá endilla begairot ká koum, endilla córom sára ká koum hoiyóre Bangladecór midiya ókkolor mazé lekédde none. Córom nolagé né mor báiyain? Toi kucíc goró na mor báiyain, kucíc goríbolla rasta sáf, zaibolla zaga banaiya asé. Arkan Rohingya Salvation Army hár thaimor mazé onorálla welcome zanat asé, onorálla entezarot asé. Arkanor maye biyai de Rohingya juan ókkol aibó, añáráttu sóru saman toiyari tarare dibolla, zalemoré maribolla hoiyóre entezar gorát asé. Toi tuáñra kemor mazé thaim fas gorór, thaim faile mottor foriyar decót zaibolla kucíc gorór, Arkanot zaibolla kucíc nogorór mor báiyain, fottí din hoiddé hotá. Buzíbolla kucíc goró na, goríbolla kucíc goró na. Haríkka sai deikkó de, zibá niki Allar ducmon asé. Allaye Kuranor mazé sáf gorí hoói diyé de ki, Yohúdi, Nasára tuáñrar etún foijjonto sát nodibó, tuáñrar ikká noóibo, tuáñrar honókkan modot nogoríbo, zetún niki tuáñra ítarar zator mazé nózogói. Yían Allaye Kuranot hoiyé de hotá none. Dekódde none, hé, Ruáingga koumoré thiañ di diyóre de asé Kiristan banadde. Kiristan banai banaiyóre de asé Amerika loi zadde. Zaiyóre de asé honó hóbor koumoré hoói no faijjé de ki añára Kiristan moriyóre aiccí de Amerika, Kanadar mazé. Añáráre óde thammur mazé golaiyé de éçe age Kiristan banaiyé, Kiristan kobul háiyóre añáráre Amerika kobul goijjé de, Amerika Kanada ainné de, yían honikka hoói no faijjé. Thárer de ki beggúne Mokka zadde, Mokka zadde. Ki nam, Mokka za hoóde añárar hotár mazé ekkán mesal asé. Okkol kuñir Mokka gilé bóle, hotór ki hona háibo hoóde, yó endilla ar kahani hotá. Toi yó mor báiyain, hon hondilla din kobul goríyoré Yuruf Amerika zadde hoói faróne. Éçe zaiyóre ítarar fuzzíyain hondilla nosolor mazé, hondilla zagar mazé solodde hoói faróne. Ítarar fuzzíyain jenerecon zibá niki nuwa uçí aiyér éçe zaiyóre, ítarar beçiyain, beçaindóre hondilla ottacari gorédde ín sogó dekós né? Ítarar maiyafuain ókkol ziín Amerika giyé de asé, ítarar gura gura maiyafuain dhoóñr óiye íne hondilla hondilla ókkol gorédde. Mani hala koumor fúañti, lal koumor fúañti duñrer bafe maná goijjé, baforé ziyól háçadde, ín hóbor asé né? Amerikar kanunor mazé 18 bosór furai giyé maiyafua uggúa, maa bafor honó hók nai de ki íbare kessú maná goríbolla. Zodi uldha maná goijjé, córiyot mutabek maná goijjé, badum maccá kutti kuñuror dhoilla kutta kuñuror fuñde fuñde zodi rasta rasta duñrer, hórafi ham gorer, zodi maa bafe maná goijjé, maa bafolla ziyól, ín zano né? Nizor cúddor beçi Amerikar kanunor mazé zendilla mone hoó héndillar íba ektiyari loiyóre baáre gorí faribó. Zodi beçaye zodi íbare zodi sóza diyé de óite gile beça íballa ziyól, ín zano né? Amerikar kanunor mazé 8 bosóijja fuaindóre iskulor mazé ze fonnagín forá kitafor mazé, ín zano né? Añárar córiyotor uldha, ín fúno né? Añára tó beggín fúnir dekír. Tétolla mor báiyain, lal samara Allar ducmon, musolmanor ducmon, Islamor ducmon, ítarar hañsé zaibolla kucíc nogoijjó. Ítarar decór mazé zai setel óibolla kucíc nogoijjó. Ítarar acá nogoijjó de ki tuáñrar hók loi dibo de yíanor kucíc nogoijjó. Ín beggín Allaye sáf gorí hoói di felaiyé. Étolla nizor baccáyi de ziyán niki Arkan, Kingdom of Arkan hoódde none, yíanoré endilla banaibólla, endilla dec banaibólla, zobin yíanor mazé nizor zuban kúlibolla, Nuwa jenerecon aiyé de ítararé de asé zuban íba di faribólla beggín kucíc goró na, Arkanor zobinor mazé beggúne. Toi goloti óile maf gorí diba mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.